Cristiano Ronaldo dala ida tan hatudu nia an nu'udar ikonu ida ne'ebé dura iha futeból mundiál. Hafoin hasoru krítika tanba ninia dezempeñu ne'ebé ladún di'ak iha jogu abertura hasoru Repúblika Demokrátika Kongo, kapitaun Portugal ne'e responde ho dezempeñu ne'ebé furak hasoru Uzbekistan loron 24 fulan Juñu ne'e iha Copa Mundiál tinan 2026. Ronaldo marka golu rua lalais iha minutu 6 no minutu 39, lori Portugal ba vitória ida ne'ebé maka'as ho skor 5 a 0. Ho proeza ida-ne'e, Cristiano Ronaldo ofisialmente sai hanesan jogadór dahuluk iha istória ne'ebé mak marka golu iha edisaun neen Copa Mundiál ne'ebé diferente. Estádiu Houston nakfera, bainhira adeptu portugés rihun resin nakfera iha selebrasaun "Siu" ne'ebé maka'as, hodi kria klima ida ne'ebé nakonu ho emosaun no orgullu. Ho vitória ida-ne'e, tau mós Portugal iha lideransa grupu K nian ho pontu haat. Ronaldo ne'ebé uluk hanaran hanesan problema husi lenda Manchester United, Paul Scholes, agora responde ona ba ema hotu ne'ebé iha dúvida ho rezultadu tanjivel iha kampu laran. Momentu ida-ne'e la'ós de'it kona-ba pontuasaun, ida-ne'e simboliza forsa mentál lejenda ida nian. Ho idade tinan 41, Ronaldo inspira nafatin nia ekipa no adeptu millaun resin iha mundu tomak. Previzaun jogu Portugal versus Colômbia. Jogu tuirmai sei hala'o iha loron 28 fulan Juñu ne'e, entre Portugal no Colômbia. Jogu entre ekipa rua ne'e predise katak sei maka'as. Husi forsa Portugal nian, jogadór Ronaldo no atake maka'as hetan apoiu husi médiu kreativu Bruno Fernandes. Enkuantu ameasa sira Colômbia nian, jogadór Luis Diaz no James Rodriguez prontu atu koko defeza Portugal nian ho atake lais sira. Portantu, xave ba jogu, duel iha meiu kampu sei determina tempu, enkuantu esperiénsia Ronaldo nian bele sai hanesan diferensa. Karik Portugal bele mantein momentum, sira iha posibilidade atu asegura billete ida ba faze eliminatória i antesipadu. Maibé Colômbia la'ós adversáriu fasil, tanba ne'e jogu ida-ne'e sei sai hanesan teste loloos ida ba ambisaun sira Portugal nian iha Copa Mundiál 2026 nian. Lita Isabelita ba Televizaun Timor Post.